Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bai kon bai, bon bini awe na e prome edishon di Mi No Pe, un seri di podcast ku nos ta organisá. E seri aki ta sumamente spesial pasobra e no ta Stichting Bob so, e ta un kolaborashon ku kuater diferente fundashon. Kier a yama boso bon bini ku ta skucha nos i tambe den sala awe ku mi e kuater fundashon sumamente importante aki. Kon bai? Bon bini. Wel, nos ta bon, kontento di ta hunto pa un kolaborashon asina ta algo hopi hopi great pa asina por trese informashon pa e hendenan. Sigur ku si, algo hopi bunita ku nos a logra hunto Pa konsientisá i tambe asina bo ta bisa vooral e hóbennan ta bon pa nos kuminsá touch nan tambe no. Hopi biaha e malesa ku nos ta papia di dje ku ta kanser nan ta pensa mas tantu adultonan pero e por toka nos tur. Dus hopi kontento di por ta huntu ku bosonan tur kolaborando huntu pa un bunita kousa. Bueno, mi ta acorda tempo nos a cuminsa tabata un idea ya poco loco, no? Pero el a concretisa y mi ta kere cu esaki ta un plataforma cu nos mester continua cune. Vooral pa nos hende hombernan, di parti nos hende hombernan, tambe so den boso, cu nos por concientisa nan riba e malesa di cancer. No solamente prostaat, Mira tin di tripa, tur sorto di kanser, pero nos ta konsentrá bia aki komo FCCP, Fundashon Kontra Kanser di Prostat, pa asina trese enfoke riba e malesa i kiko tin pa kuné. Asina mes, e podcast serie aki ta dus consisti di cuater fundacion, manera nos a menciona awora ey, cu Wilhelmina Kankerfonds, Mary Joan, FCCP y Stichting Bob Aruba. Y danki na sede nos por a haci e proyecto aki posibel. Nos tin financiering di sede. Y dor di esey nos conhuntamente por duna pueblo di Aruba informacion, concientisacion, eigenlijk un aña largo, no? Sí. E ta cuminsa di october 2022 te cu october 2023, caminda cada luna nos ta kies conhuntamente un topico cu ta sumamente, ya, importante pa bespreek. Anto den e luna ei, bou di e tópiko ei, kada siman un fundashon ta haña su turno pa bin ku su ku su sprekers òf ku su invitadonan pa kòmbersá i bai mas dip den e tópiko. Ke men, ya, ami ta super excited pa nos kuminsá I bij deze, esaki ta nos promé eigenlijk introduction. Asina splika e hendenan kiko nos ta bai hasi eigenlijk. Manera bo a bisa awor ei, kada siman un di nos, un dje fundashonnan lo enfoká riba loke e fundashon ei ta spesialisá den dje i huntu asina duna e hendenan un bista. Di di kiko nos tur por hasi eigenlijk pa yuda komunidat den e momentonan ei. Sigur Kisas ku ta si. interesante pa ban kuminsá di biaha splika un tiki pa esnan ku no konosé nos fundashonnan ainda ken nos ta i ki servisio nos tin pa brinda. Alicia, mi ta wak abo promé. Ok, ami ta representá Koningin Wilhelmina Fonds Aruba. Kisas hopi di boso sa ku Koningin Wilhelmina Fonds tin mas ku 60 aña kaba ta brindando e servisio di informá i eduká komunidat riba loke ta e enfermedat di kanser. Último añanan ya mas i mas bo ta buska formanan manera esaki, plataformanan asina pa bo por yega na hende di tur edat. Pasobra hopi biaha hende tin e noshon manera ku kanser por trata pa hende bieu so òf hende grandi so, pero kanser, manera Lily Prins, nos presidente, semper ta bisa ta bati na porta di tur hende. Ta importante pa asina hendenan ta bon informá, pasobra e momento ora bo hañ'é por ta bo ta pèrdè un rato, bo ta panic, bo no sa ke pa hasi i ta bon pa tin fundashonnan asina ku por yuda bo na e momento ei. Sí, pasobra kanser tòg ta algo hopi, hopi heftig. Sowieso si abo ta e persona ku ta pasa dor di dje, pero kisas bo no ta, pero ta un mayor, un ruman. Anto i ora ya, unda bo ta bai pa ayudo? Kon, kon esei ta? Dus kiko boso tin ta ofresé den kasonan asina aki? Bai Koningin Wilhelmina Fonds, e meta prinsipal ta sowieso pa informá i eduká. Pero nos tin tambe servisio por ehèmpel di thuiszorg, kaminda ku ora e pashènt ta hopi biaha terminal, nos ta zòrg pa tin hende ta bin kas i asina sostené e famia den parti di e kuido di e pashènt. Nos ta duna tambe e materialnan, por ehèmpel kama, ròlstul, e walker, tur e konan ku por fasilitá e bida dje persona ei e momento ei un poko. I tambe ya nos no ta un fundashon ku ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu, pero nos ta tene siguramente tur be un be pa aña e kolekta anual i nos ta i ku e plaka ku nos rekoudá fondo einan esei nos ta usa pa por brinda pueblo e servisio aki. Dus Koningin Wilhelmina Fonds danki na pueblo t'ei pa yuda pueblo tambe. Ya esei ta algun dje konan ku nos ta hasi di me tambe pueblo tin bia ta duna donashon, hendenan ta organisá eventonan pa asina pone mas atenshon riba e tópiko aki i alabes yuda Koningin Wilhelmina Fonds sigui yuda komunidat. Asina. Bunita, hopi hopi bunita. Mi semper a wak KWF komo un umbrella, no? Si, so nos mane kina nos tin mane Mary Joan ku bia ta ègt riba e parti di breast cancer, bo tin Fundashon Prostaat, pero Koningin Wilhelmina Fonds ta mane un poko overkoepelend ku ta yuda tur hende ku tur bo ta proba duna informashon riba tur e diferente tipo Kanser na Aruba pi biaha bo ta enfoká si riba por ehèmpel kanser di kuero, kanser di pecho, kanser di tripa. E ta algun di esunnan ku bo ta haña hopi, hende ta pidi hopi informashon di dje tambe pero nos ta yuda tur hende ku tur tipo di kanser. I boso tin e servisio di thuiszorg? Mi ta kere hopi hende Servisio no di ta bewust thuiszorg di antes esei tambe. bon ta tin pandemia pero nos ta yuda tambe ora ku e pashènt tin ku bai afó anto e bo ta yuda nan pa e di dos akompañante Por wordo pa haña su si e ke tur eseinan pero awoki dor di fondo ku tur eseinan i tin hopi koko por hasi awoki na Aruba mes esei ta its minder si pero esei ta kona entre otro ku nos ta duna komo servisio tambe ta yuda ke parti di protese pa pa pecho ke esei nos ta traha hopi serka tambe ku Mary Joan Mary Joan ta hasi e parti di peluka tur eseinan anto hunto bo ta purba di di duna e persona ei e momento ei e sosten ku E mester siguramente. I tin biaha ku e no ni sa ku e mester. Sí, hopi biaha hende no sa, nan ta manera pèrdí. Bo ta bo ta den un momento ku bo tin ku aseptá kiko bo ta pasando den, anto hende bo tin bai wak kiko bo por hasi pa por pa por yega na e loke bo ke yega di pa bo bira mihó, mas saludabel. Ya. Arabella, konta nos un tiki di Mary Joan tambe. Nan nos kuminsá ku Mary Joan e aña aki, di diesinko aña. E ta un fundashon ku ta. Pabien. Danki. Awor ki ta e luna, e luna aki ta of e luna ku ta bin? Sí, 26 di sèptèmber. Sí, nos ta kontento di a yega E diesinco aña sigur ta un logro grandi pa un fundacion. Nos ta sostene e pashentnan di cancer di pecho. Parti psicosocial nos ta haci hopi. Y tambe nos ta concientisa. Cu ta importante. Sumamente importante. Corecto. Nos tin e servicionan ta cu nos tin praatgroep. Ya, nos ta duna nan e steun, e sosten, pero manera Lelicia ta bisa, nan ta di tur kanser, nos ta enfoká hopi, ya, riba e kanser di pecho. Nos ta un proyekto bunita ku nos a kuminsá na 2018 ta ku nos ta traha peluka pa e pashèntnan di kanser, dus tur tipo di kanser. Tur tipo, ya. Sí. Dus nan por a akudí serka nos i nos ta hasi esei. Nos ta hasi e dor di donashon di kabei ku nos ta risibí i nos a wòrdu sertifiká na Mexico pa por traha peluka. Sigur. I e ta bayendo bon, dus e ta e aanvraag t'ei i tante ku tin e aanvraag bo ta sigui traha riba dje. I kon e proseso ei ta? Dus ban bisa un persona ku ta skucha ta pensa, hey, esei lo ta algo ku mi lo ke du mei na dje, kon nan tin ku kisas benadera òf ki rekisitos tin pa ku e kabei? Pa esunnan ku ke hasi e donashon di kabei, e kabei mester ta minimal 15 sèntimeter di largo. Ora ku nan bai kòrta nan kabei, pa e kabei ta labá. Tambe na un par de start òf un vlègt ku pa nos ta hopi mas fásil pa traha kuné. So na momento ku bo bai, si bo bin ku e kabei plamá, nos no por bai traha kunele. Pasobra e ta kai fe otro. Juist. So nos tin ku wak e ta un proseso ku ta kuminsá ku bo ta bai pone, kuminsá na kis tipo di kabei, na kolónan huntu pa bo por forma un peluka, ya. Bo tin por ehèmpel komo bo mester un sinku òf seis pida kabei, dus donashon di kabei, pa bo por traha un peluka. Pasobra e di eseinan bo ta bai traha, laga nos ta manera nos ta yama nan kòrtina di kabei, i despues nos tin ku traha e parti ariba, manera e muts bo ta bisa nos ta yama asina, i pa bo kuminsá kose Un pa un e e cortina, un pa un pa un pa bo por forma e peluca. Dus e ta un proceso cu ta dura, e por dura un dos siman. Wow! Si, si, paso. Ya, ya e ta. Y manera Nos tin ta boluntarionan, dus bo mes tin bo trabou tambe diariamente y dus e ta tuma un tiki mas largo pa bo por traha. Esaki boso ta haci na Aruba mes? Si, nos ta hacié na na nos centro mes. Tremendo. Si, sigur cu si. Mi mes a wordo certifica na Mexico, cu ta un proceso hopi bunita tambe, cual Mester para un rato keto n'esei, pasobra nos ta haña hendenan, ok, nos lo kier siña traha peluka, pero nos ta drag over e konosementu tambe, ta importante sigur, pero nos tin ku para un rato keto ku kòrda ora ku bo ta traha algu òf bo ta regalá hende algu, ta e energia di bo, no? Bo mester tin un bon energia pa bo hasi esei. Dus e proseso pa ku nos a kuminsá pa traha un peluka, dus na Mexico, tabata ta un proseso di pasa dor di tres psikoloog. Wow! E promé dia tabata ta ègt, bo no, bo ta pensa, ah, bo ta bai kuminsá, bon, bo ta verwagt Mi no esei. lo a pensa No, esei, mi, no? nos Tambe tampoco. para ketu un Sí, rato sí, ku nos boso tambe tin ku tampoco. haña un Korekto. verwerkingsfase. Juist, dus nos tampoco no a para Nos no pensa esei, nos pensa, ah, ok, nos ta bai traha pilo. No, nos a kuminsá ku ègt manera bo ta bisa, asina aki manera nos kuater ta kombersando, asina, kombersá, sa un tiki di nos kultura di Aruba, tur esei, i tiki tiki despues bai den un meditashon huntu, i despues bai mas dip, i e ta un proseso, tabata hopi bunita si, mi por bisa. Y e tayer di peluca tabata tras di un hospital pa e muchanan cu cancer. Dus e ta touch bo hopi. Cancer ya ta un malesa caba dificil, anto pa bo mak mey e muchanan, mi mester bisa tabata un impacto basta, si, si, pero cu mi aprecia masha hopi mes. Di por a make mei tur e parti ei, no? Sí. Dus p'esei mi ta bisa akinan tambe nos tin awor aki dos boluntario ku ta traha peluka ku nos. Sí, nan tambe ta un hendenan ku no ta zomaar nan a yega den e fase ei pa traha peluka. Dus nos ta hopi orguyoso di e e proyecto ei. El a Y cuminsa na bo bisa 2018. awor algo hopi bunita tambe, bo bisa bo ora bo regala. un peluca na un persona. Dus e pelicula, e pelu, pelucanan aki ta wordo duna na un hende cu tin mester di dje? Si. E pelucanan ta wordo duna gratuitamente na e persona. Hopi nice. Y tambe nan lo no mester entregue bek of e famia. No, echt So tin gegeven. caso cu ja, e persona no tin mas, pero nan no mester entregue bek. Y mi por bisa cu esunnan cu no tin mas, biaha nan a bay cu nan peluca tambe bisti e momento ey. E proyecto ta yama Un peluca, un sonrisa. Dus den e momento cu bo e persona bisti e peluca, bo ta wak un full un cambio den dje. Sí, e self-esteem. E, Hopi hende no ta sigur. realisa esey, no ta te Sigur. ora cu bo cuminsa wak e diferencia, cu nan tin cu kita e cabey, e ta pa hende homber, pero vooral pa hende muhe, e ta un klap basta duro pa bo por Pa bo por pasa dor di dje. Sí, sigur. I nos ta tuma tur tipo di kabei, no? Bo ta hasi manera pa hende hòmber tambe? O ku abo menshoná esei pa hende muhé klap kisas ta mas grandi ku nan ta pèrdè nan kabei, pero boso a yega di traha peluka pa hende No, hòmber nos no a tambe? yega di traha peluka pa hende hòmber ainda, no? Pero Pero lo por? E ta kere no Sí. ta, e e no ta mester imposibel. por. No, imposibel No. e lo no ta. E lo no ta imposibel, sigur Nos ku no. konosé basta algun par di hende hòmber ku tin Gana ku peluka. Si. Ora ta bali peluka ta kai. No, si, pero esei sigur i ya, mane mi ta bisa ta bira tempo atrobe pa nos tambe bai upgrade nos mes, no? Ya. I esei nos por bai dor di e fundraisingnan ku nos ta hasi pa nos por yega na fondo pa bai. Mi mester bisa ku ora ku nos a bai Mexico, gobierno di Mexico a kubri gran parti di e gastonan pa nos ayanan, pa nos por a siña, no? I esei tabata algo hopi bunita tambe. Dus, ya, dus fuera di peluca esei ta un proyecto, manera mi ta bisa. Nos tei tambe ku pa bishita e pashent si ta desea na kas òf un rato na Tambe nos bisa na hospital, nos ta hasi eseinan tambe. Nos tin hopi aktividat sosial, paso ku tempu bo ta siña kiko bo klientenan ta kier mas tantu. Ki nan mester di dje Sí, dus. Aha. anto nos ta hasi hopi aktividat sosial ku nan. E por ta un dia nos bisa na pool, e por ta un momento ku nos a bai un wak un film ku nan, e por ta simplemente un rato sinta kanti beach, dus ya e tin ta diferente. Tin quality time ku Sigur ora ku nan si, tin behoefte. sigur, si, si, si. Awor e persona mes ta contact bosnan, bisa ku e tin behoefte pa pa pasa of kon Si, esei e ta no bai? e e ta asina ku nan mes tin ku pasa pa inscribí nan mes, pero mi mester bisa cu nos ta haya cooperacion tambe, dus via di IMSAM nos tin un hopi bunita colaboracion cu nan, cu cu bon contact cu e dokternan, anto nan mes tambe ta Geef aan of geef motiva aan, e bo sa pashentnan. tin un fundacion cu Si boso ta deseá, boso por bai serka nan, anto asina tambe. Tambe nos a kuminsá haña di parti di onkologia esei i nos ta hopi agradesido paso ta huntu nos por logra. Dus ta unda ku e kaminda ku e pashènt yega pa promé, ta eina djeiná nan mi ta bisa e mester sigui pa e por yega na e fundashon, no? Ku si ta prostat, si ta Wilhelmina Kankerfonds pa tur si ta serka nos, ta ta dor di nan nan por yega mas fácil mi ta bisa no. Claro anos ta sigui konsientisá, nos ta sigui ya riba nos social media kiko tur, pero e ta e ta importante pa nos haña koperashon di parti di e dòkternan, e enfermeronan, esunnan kaminda ku nan ta promé ku nan ta yega. I i mama Poly tambe ta un di nan ku ya kaminda ku nan ta yega i ku ta bo ta bisa por haña koperashon pa nan por yega serka nos sigur ku si. Dus ya e ta un ta un fundashon ku tin e ta e ta Ku tin amplio. diferente faseta Si ku bo ta yuda korekto hendenan si ku nel si. si. I i semper mi ta bisa ku si bo ta duda ya yama nos i wak si nos por yuda bo paso sa tin eksepshon tambe no. Dus ya. Na mi kaya den. Sí, sí, kaya den mi lo pasobra. Ta hopi, hopi kos tin pa papia. Sí. Mi mes, loke ta den organisashon di e fundashon mes, mi ta kere un dos aña. Promé ku mi a bira un pashènt, mi ta buska na unda mi haña, ken mi papia. Bon mi ta bon riba computer, ma sin ta buska tur tur kos ku mester por sa i sa di kuenta di kanser di prostat di hende hòmber. I bo ta haña hopi informashon, bo ta haña hopi misinformation tambe, kosnan ku ta konfundí, ta esbruha hende. Anto despues ku mi a hasi operashon, mi a operá ku e sistema robotics. Awe mi a bai toevallig ku mi señora na un fisioterapeut. Anto el a bisa mi, si, e konosé basta hende ku tin e a operá e mesun kos aki. Mi di ku ta bon por si nos por sinta ku un dia ku nan pa mi kombersá ku nan. E ta importante pasobra ku nos, ami no a haña informashon. Momento ku mi a haña e informashon, anto Jurgen a yama mi, anto asina mi a drenta den ambiente di pashèntnan di kanser. El a habri mi bista hopi riba kiko falta na Aruba, kiko nos bai hasi, kon nos ta bai hasi el pa yega na e hendenan. Toevallig mi ta witando ku e aña aki nos ta kumpli eigenlijk dies aña. E fundashon wòrdu fundá na binti diesdos. Ben pa kasualidat mi ta haña e ròl aki dor ku Jurgen mester a retirá. Anto el a pidi mi si mi ke tuma e voorzitterschap over. Mi di, Bo sa, mi ta bay purbe, mi por, mi ta weta kiko mi por hasi. I mi bay bisa ku mi tin un bon entendimiento ku mi hendenan, pasobra nan ta pasa hopi informashon ku ami no tabata tin. Por ehèmpel, ken ta esun ku a lanta e fundashon. Fundashon wòrdu lanta Rudy Rodriguez, ku a fayesé tambe un aña despues, 2013. Pero promé ku el a fayesé, el a bin ku e idea. El a bin ku e idea, un intenshon di lanta un fundashon. Asina ku nan a lanta e promé fundashon, i dje nan nan a sali. Rudy mes a fayesé, i despues, segun mi ta tin un otro persona, despues Jurgen a bin aden. E meta ku Jurgen a pone tabata fiha segun loke Rudy a bin kuné. Yuda, asistí, sostené nos hende hòmbernan ku a bai òf tin problema i a bai operá afó òf ta operá na Aruba. Einanan tur kos a kuminsá. Ainda nos falta tereno pa kua pasobra mi ta tende bosonan ta bishitá hende asina komo karismátiko mi tabata bai hasi. Mi ta kere mi ta forma un grupo ku nos por bishitá hendenan na kas ku ta sufri di kos aki. So tin hende ku no na sa kiko ta kiko. Awe mi a haña sa for di e terapista ku tin spiernan, spiernan litografische kernennan ku nan ta kita ora bo operá. Nan ta kita sierto kliernan, sierto kosnan. Anto ami no staba sa di dje. Ami no a pasa den dje. Nan ahorita mi biopsia no tabata tene dje. Hopi hende no ta comprende palabranan aki biopsia eseinan pero cu tempo e ta bira normal pasobra bo tin esun di cancer di hende muher, bo tin cancer di tur sorto di cancer anto bo tin cu haci biopsia. A base di esei ora cu mi a haya e invitacion mi di ok ban wak. Mi a bai, mi a scucha nan, mi a duna poco idea, nan a duna idea, anto asina nos a cuminsa traha atrobe den un forma cu nos ta purba yega na e hende homber, pasobra cu e hende homber ta hopi orguyoso, e ta machista, e tin miedo. Manera ayer un hende bisa mi, su homber ya ta terminal pasobra cu el a bai lat. No pasobra cu el a bai lat. Pasobra e tin miedo. Anto hende grandi, hopi hende grandi, mas grandi ku nos anto ku mi anto ta bisa, ai mi tine, ami ta muri kuné. Un dicho hopi konosí. Sin buska ayudo of nan ta sinti pena of nan ta mane vries eigenlijk i bo no ke hasi nada. Mi ta kòrda mi a guia hasi hopi aña pasá ku bo un proyekto pa Parti di dus prostaatkanker, e charla ku tur esei na e tempu di meneer Rudy Rodriguez. Ora esei ta un parti. Semper nan ta bisa ku e hende hòmbernan tin mas difikultat pa puntra òf tin biaha e señora òf e amiga ta bin hasi pregunta pa nan. Dus e ta mi ta haña hopi bon kon boso ta ègt enfoká pa reach e grupo ei. Durante djasabra na e Expo Health, Health Expo ku tabata tin na Sentro Deportivo Betico Croes, nos a haña hopi bishita. Hopi bon. Tin hende a hasi hopi pregunta, tin mamanan a bin puntra pa nan yunan, señoranan a bin puntra pa nan kasanan, tin nietonan a bin puntra pa abuelo. Men e personanan mes por ta tin miedo òf nan no sa kiko ta, anto nos ta stimulá nan e dia ei ta tin un par di mucha yòn 40 aña pariba, nos ta kombersá ku nan splika nan wak bo tin ku hasi protesta. Bo tin ku hasi bo tèst pasobra einannan bo ta haña sa si bo tin riesgo òf bo no tin riesgo. Si bo tèstnan ta bou di tres, bo no tin riesgo. Solamente si den bo famia bo tin un tata, un ruman, un welo ku tin ele, bo tin chèns di haña ele. Den mi yunan. Ta genétika? Genétika ta hunga un ròl ku prostaatkanker? Mi yunan por ta por hañ'é. Ta un yu amo mi tin. A bis'é bai tèst. Por ta e no ta hañ'é, paso su welo por parte di famia di mi señora, nan e no tinele, pero por ta den generashon di e welo si. Pero si bo chèk e na tempu, bo sa bo por hasi algu kuné. Ami te momento mi a sinti e doló, un tiki doló, despues di un relashon un otro doló, mi di epa, esei ta un call, un yamada, pa un ita. Pero mi tur aña mi ta hasi mi test. Pero mi bai di biaha na dokter di kas, el a check mi, e di ku sa bira mi ta check bo pasobra ku por tin algo duro, berdad? El a check mi, e ta tin algo duro, el a manda mi di biaha pa uroloog. E ta importante. Por ta e ko duro ei no ta un kos avansa. Por ta nan por Tackle na kuminsamentu ku bo tin no di hasi operashon grandi. Korekto. Sí, esei tambe loke mi lo ta bisa e ta meskos no, kanser di pecho hende hòmber nan hopi bia ta mane andan bo hañ'é, pero sí, wak e por ta dos den mil, pero e posibilidat t'ei. I vooral si bo ta bisa bo historia médiko ta hopi importante, tanto pa hende muhé i hende hòmber, pasobra si bo, por ehèmpel, bo mama, bo tuela, nan tabata nan tabata tin kanser di pecho, e chèns ta ku bo tambe por hañ'é komo hende hòmber sigur. Dus e ta importante, e e parti di konsientisashon den tur manera e ta importante, tur kanser i konosé bo mes. Einan e detekshon na tempu ta hunga un ròl hopi grandi, no? Korekto. Sí, no, e e kanser, e chèns ku bo tin nele tres a kuater bia mas halto si bo tin un famia ku tabatin kaba. Korekto. Risiko ta halto. E kanser di prostat ta di kuater malesa ku hende ta muri na Aruba di kanser. Di kuater, e ta hopi halto. Ni mas ki kuantu nos hasi, a bin un poblashon mas grandi, e risikonan di haña hende ta muri di kanser ta mas halto. Pero tòg, ultimo añanan si bo wak e estadístika ta mustra ku e tabata halto, Tòg e ta baha un tiki debí ku e tratamentu a kuminsá tuma lugá. Hende a kuminsá ku e dòkter, tòg nan ta aseptando. Anto esei ta yuda hopi den e parti di mortalidat. Nos tur tin ku muri un dia, esei bo tin ku promé kos bo tin ku puntra bo mes, nos tur tin ku muri un dia, pero pakiko mi tin ku muri asina? Pakiko abo tin ku muri? Pakiko e hende ta skohe pa ta terko, machista i no ta stima nan mes sufisiente pa buska un ayudo? Sí. I einan Bob, net mi ta pensa einan nan tambe, no? Ku ku Stichting Bob. Mesun kos. Ku e miedo ku pa nan no bai hasi e mamografia. Korekto. Ku por yuda nan ta na tempo. Ta na tempo. Si, si bo ta na tempo, e pecho bo ta salba i ultimatamente, klaro, e bida te hasta, no? Ya. Mi ta kere einanan nos komo fundashonnan tambe full into e prevention, nos tin ku focus hopi riba e e e vangnet rondó, dus om de mensen heen, di e di e clientela of di e pashènten. Support system eigenlijk. Juist, pa nan motivá e tata, e omo, e e mama, e ruman, manera hepa, ban. Nos ta bebe koffie despues, pero bin Sí, ku mi loke, ban loke, hasi. Koffie. Loke nos ta Sigur bisa, ku sí, loke nos ta bisa sigur. Ta nos kier ta puntra pa abo hende homber si bo no ta bo so. Bo no ta bo so. Esei nos kier pa e hende homber sa. Nos ta ei pa bo. Ta importante komo fundashon pa e hendenan sa ku nos ta ei pa bo. No ku nos ta bisa bo, si, bin saka nos ta kombersá, dal un kòfi. No. Nos ta papia kos manera ke ta. E dia djasabra ei tambe ta tin dos tres hende, nan ta ei Cruz, ban sinta den huki un rato. Mi ta kombersá ku nan di e proseso di kiko tin, tin ku a pasa un proseso kaba, kiko awor. Te ora mi a bisa, ok, next meeting mi ta invitá bo bini pa wita kiko na unda bo por yuda nos i nos por yuda bo. So, unda bo bisa e ta bin yuda nos, e ta haña un forsa, ey, mi ta yuda nos. So, e di ku mi, mi ta bini. Mas di 90% di tur kanser na Aruba ta kurabel, kural di prostat. Mas di 90%. Tur hende no sa esei. E ta un estudionan ku nos a hasi den añanan di 2007 pa 2003. Basta bo ta na tempo, no? Bo Correcto. wòrdu Mi ta pensa detektá e parti di temprano. kontrolá ta Sí. hunga un Sí, papel Sí, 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 importante. sí. Sigur ku sí. Informá Kontrolá. nan ku e prosedura ta bai so tin biahenan tin sierto persepshon òf nan ta haña miedu menos ku eigenlijk awendia ta bai hopi mas fásil. Sigur ku sí. E miedu ta un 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 struikelblok hopi grandi Hopi grandi, pa sí. kualkier enfermedat, no? Pa tur kos, sí. Hasta manera pa bai test. P'esei mes, Mes dia mi a bai sí. bisnan ta prome biaha mi a hasi el, e ta full e ta algo diferente. Sí, Bo no ta sí. sta bai stil. Sí, i manera mi ta bisa, kada hende su kurpa ta diferente, dus e parti ta mi ta pidi, no, tur esunnan ku ta hasi mamografia, no spanta e otronan tampoko. Ja. Eso, prome kos, na hopi doló. Sí. Si ta un ku tin ku bai pa prome Así, biaha, e ta un nan tiki ta fastioso, spanta, no? sí, sí. Siendo ku bo ta bisa e dies minüt ei ku bo ta bezig ku e mamografia, bo hasi ful un diferensia despues. Exactamente. De 10 minuut ta letterlijk for di momento ku bo drenta pa bo Esei mi ke registrá, men. Pa bo warda, pa bo bai e sakamento di potret mes, kaminda e mamografia ta hunga un ròl, ta letterlijk een minuutje of twee maximal. I e e esei ta bai hasi un impakto asina grandi den e kaso ku si esei ta e geval anto bo wòrdu detektá i bo ta na tempu. Bo ta pasa den e discomfort kòrtiko ei, pero e effect ta Sí, sí, sí. sumamente grandi pasobra bo wòrdu detektá na tempu, Loke no? ku Esei ta. Serka nos, nos ta haña pregunta, dikon na 45 aña i no promé? Korekto, sí. Ami ta purba splika nan, pero lo ta bon por ta padiante mi splika nan. Claro. Sí, wa BOB ta un bevolkingsonderzoek borstkanker di Aruba, no? Dus nos ta un programa preventivo, un sondeo di pueblo, caminda eigenlijk nos ta invita e hende muhernan, manera Arabella ta bisa, desde 45 te cu 75 aña di edad, pa nan bin haci nan chekeo. Esei ta pasobra e sifrasnan ta mustra te ku awor aki ku e kantidat di hendenan ku ta ontwikkel kanser di pecho ta mas, e grupo ta mas grandi den e edatnan aki. I dor ku e ta un bevolkingsonderzoek bo tin ku sondia e doelgroep, e grupo di hendenan ku tin mas last di e malesa. E parti di nos e e 40 aña ta locual nos y mundialmente nan ta wak Pa 40 cuminsa aña haci chekeo. Eynan bo tin cu cuminsa haci chekeo. Pero ta comproba tambe cu e malesa aki ta toca mas tanto hende riba 60 aña. Toch na Aruba ultimo tempo nos hay un par di 53, 55, 56 aña. Esey tin ta tin algo di haber por ta e lifestyle cu e hende aki ta hiba. Mi no sa, nos no por huzga, pero den direccion di cuminda por ta, por ta alcohol, alcohol si ta hiba bo den caminda ey si. Hisa hisa bo risiconan, no? Alcohol ta un djesunnan cu ta hisa bo risiconan pa por ontwikkel kalke tipo di kanser ku ta, zowel prostaat as borstkanker. Nos tur sa esei no ta kai bou di un healthy lifestyle si bo abusá di dje. Nos test ta fácil. Ta djis un prik. Un bloedtest. Un bloedtest, un PSA test. I nan ta bisa bo si bo ta bou di tres of kuater bo ta safe. Si no bo subi riba sinku, seis pa shete bo ta hopi chèns e por ta bon benigno pero e por ta maligno tambe. Asina bo ta riba e djele ya einan ta toka un otro área, otro tipo di tratamentu tambe no. Pasobra ku mayoria di e hendenan ei lo tuma kimo òf nan lo tuma hormoon òf nan lo tuma radiation. Ta e hopi proceso mas complica. Mas bo tarda, mas bo dura, e ta dal bo mas duro. Correcto. Sí. P'esei tambe e samenwerking aki, no? Pa nos por Forma e hendenan sa nan kiko nan por hasi pa preveni of alivia e situacion eigenlijk. Sa caminda pa cana bo por busca ayuda mas lihe tambe. Pa cu nan mes of pa yuda un otro. Un otro. P'esei nos ta riba e mundo aki tambe, pa nos yuda otro. Pa nos saca bon y haci bon den bida pa cu otro tambe. Anto, ya, sea consciente di e risiconan cu bo tin caba. I kon bo por speel daarop in? Manera ku e chekeonan di kanser di pecho ta desde seka nos desde 45, pero nos ta motivá pa teenagers kaba òf den bo twintig jaar sí kuminsá hasi bo saminashon propio, konosé bo kurpa. Hopi importante, konosé bo kurpa. Dor di wak bo pecho mes, dor di simplemente wak bo pecho tur dia den spil, Cualkier cambio chikito cu tin na dje, Bo ta ripara. Bo ta ripara. Ta importante para tin hende no ta ta ora cu echt cu bira malo nan ta ripara algo of nan no echt check e ta e ta importante pa enfoca riba esey. Si. Ey mane mane nos ta bisa look and feel na ingles no. Si no ta. No tene miedo. Mescos cu nos ta skeire djente duna atencion tambe na nos pechonan tanto hende homber y hende muhe. I esei ta e target eigenlijk di e e serie aki mi no a scoge p'e, ta pa nos por kart aan cada topico cu ta sumamente interesante y bay mas diep den cada topico pa nos por duna informacion. Y tambe trece testimonio, no? Testimonio, nos lo bay bin cu personanan pa duna. Pa konta nan eksperensia. Esei tambe ta aliviá hopi. Ora bo skucha otro hende so bo no ta sinti bo bo so. Bo ta bisa bo no a skohe p'e, pero hende ora nan haña nan ta sinti nan isolá di otro hende, nan no sa kon pa papia òf kon pa aserká hende. I mi ta kere esei ta un parti ku ta hopi bon pa informá e hendenan kiko kada un dje fundashonnan ta hasi i buska tambe nos lo bai buska spesialistanan pa papia riba sierto topikonan. Asina i si e hendenan tin pregunta semper nan por mand'é pa nos i nos ta trata riba dje tambe no. Esei ta un nice, si nan tin pregunta nan por mand'é alvast via social media of tuma Na un dje fundashonnan si bo tin e pregunta of en general mi ta kere ta importante nan mand'é pa nos i ora nos ta busca e contesta pa nan nan ki caminda nan tin cu cana mi ta kere ta un parti ora bo ta haya mas engagement tambe cu hendenan ta participa. Exacto. Sigur, tambe ta wak esei. E manera nos logo ta bisa, nos ta cruza e brug hunto. Hunto nos tin pa kibra e miedo. Nos tin manera un miedo di pasa e brug. Wèl e brug di bida, wèl e brug di salud. Esei ta importante di e fundashon aki i nos ta pura kibra e barera. E barera ku ta stroba e hende hòmber di komprondé once and for all. Hasi bo chekeo, mañan bo no yora. Nos tin suerte ku nos ya ta bai ta kasi sinku aña i nunka mi a sinti un doló ni promé, ni despues, ni awor. Pero tin hopi ku ta pasa den doló. Tin hende ku ta kana rònt ku nan ta gewoon uriná, nan no sa pakiko. Nan ta bisa, no, esei ta mi higra, no, esei, bai bo dòkter chèk bo prostat. Ya e televidente òf e persona ku ta wak e YouTube aki, bo ta hende hòmber, bo tin un síntoma, simplemente lik di orina, bo ta sinti un doló, un prik pa aki, bai hasi bo tèst. E ta hopi importante. Di esei e programa aki ta, pa konsientisá abo hende hòmber i no ple macho. Den pelea mes ku macho bo ta pèrdè, ke men. I nan bo ta perde bo bida. Ta berdad, no? Si. Sigur ku si. Bunita, bunita bisa i bunita afsluiting. Mi no sa si Arabella of Lelicia tambe ta desea di motiva e oyentenan pa volg nos serie. Mi no a scoge p'e. Pa asina ei nos kuminsá next week atrobe ku e di dos episode. Mi a bisa awor i dus mi ta kere ta importante pa e hendenan ku ta wak nos awe i skucha nos, ku nan tin pregunta aserká nos pasobra por ta tin kono ku bo no ta durf bai na otro hende gewoon mand'é via social media bai wak pa nos kontest'el asina i bo ta bo ta haña bo Nice. Sigur ku si. Mi tambe ta di akuerdo ku Lelicia i tambe ku Milo pa konsientisá ke men i bisa e otronan wak e programa, skucha e podcastnan ta yuda nos den e sentido ei di Spread the love. Yes, asina mes. Ta importante. Ku amor nos ta logra den bida, no? Asina Ku mes. union. Ya, samenwerken aki ta hopi bunita, sigur ku si. Nos ta spera ku nos por sigui den futuro pa otro proyektonan tambe huntu. Traha huntu. Sigui traha huntu, importante. Ok, mi kier a gradisí boso tur, Claro. Milo, Lelicia, Arabella. I masha danki atrobe pa e samenwerking aki. Anto huntu nos ta sigui e bunita seri aki. Danki diante abo tambe pa ta huntu ku nos i asina nos huntu sigui konsientisá. Asina mes. Thank you. Danki. Danki.